parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon par korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Don atum, arnam arat atum, pini ke ningkan arjon angbong 26 abhomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan ilitum Bible kaporhi angdeng kangvaitang do. Aphrangsi ke kethan mek abang Amos akitap pensi ilitum kaporhi angdengpi 6 angdengso 1 lapen angdengso 4 pen 7 an alam. Lapen adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Timothy aphan aphrang aphong ketok akido pensi ilitum kaporhi angdengpi 6 angdengso 11 pen 16 an. Lapen birta keme abang ke Luke ketok ateng Hemphu Jisu Khristo abirta keme angdengpi 16 angdengso 19 pen 31 an alam si ilitum kaporhi. Don atum, arnam arat atum, to tangte non ilitum lason thom Bible kaporhi angdeng alam chethan damlonang. Aphrangsi akaporhi atheke Amos akitap pen ke-en dam alam. Laso angkung along arnam kethan mek abang Amos pen ajok lasonsi Israel arat atum aphan thanlo. Israel arat atum halaso ahut sung nang-olo. Alanglitum bansot si kedonang. Bang akengpak arum si alanglitum kereng nang, keklem nang, kedam nang. Jo lason. Lason ahut hala akaprek akaprek adet atum abang, akaprek akaprek adet asor atum abang Israel arat atum aphan ingnek dun choilo. Pholo ke nangtum kachikibom arnam aphan chiki tha. Non ke nangtum ke bansot do nangkoklo bo, tong nangrutlo bo, pholo bo pu kerap dun lokji kali, kipu dun tot, kipu dun sit. Non arnam lasonsi pulo, lason son atum phoji, phoji. Ahut nangchoklo tangte, apor nangchoklo tangte, phoveksi phoji. Lasi Israel kevirpo pu ahut ning arong kachipidun rong atum aphan arnam chingkrin dutlo. Lapen alangli akaprek arat atum aphan, lapen Israel arat atum aphan mamat ta lasonsi thanlo. Nangtum Sion asor, Samaria asor, Israel atum, nangtum ta lo, nangtum kachepareng me atum, nangtum nahok det ong pu. Kedo kachepareng me atum, kecho kachepareng me atum, nangtum phovekji. Amo kevangve alun, kelun pangtar atum ta phoji pu tangho. Lapen kangri kangkrang atum nangtum phoveksi phoji. Lasonsi arnam lahei atum aphan kachingkrin. Non alam abang ke lasonlo. Ilitum aphan arnam si kai lapen chethe ipilo. Alangli si ilitum aphan arnivang ta ekapereng. Ilitum methang ajakong pen ke ilitum chepereng thekthe. Lapuson tangdet aphi ta ilitum chechinine si, ilitum ke kalili kalanglang aphi si hungdun rong. Lalo alam abang ke. Amo kevangve akam, ale kave akam si ilitum klem rong, chomatha rong. Lason ke klemri kertang pu alam lo. Lasi non ilitum chini hurlonang don atum. Ilitum angbong ta kavedet atum do, kedukdet atum do, kecho longle atum do, kejun longle atum do, ahem ave, arit ave. Hi lason, lapen arnivang lapu kebi keche nangkok atum do. Lasi lahei atum aphan langplot ri pusi Arnam ke kethanlo. Lahei atum aphan kelangplot alar, lahei alanglitum aphan rapnon, tonon, kenangji ason pi pijirdunnon. Jo, lasi ilitum bang kesung kepho ahut chehokdun kertang pu ta ilitum chethanthan, lapen lake ahok alamlo. Arnam ta lasonsi kethan. Lasi ilitum pini non, penap non, momo non, ilitum bang kesung kepho ahut ingnekdun nangne, ingnek choidun nangne, pudun nangne. Lake Arnam aning dokde. To la esonlo. Non sonni alam abang ke Paul ketok akido pen le ilitum alam chethan damlonang. Paul Timothy aphan lasonsi la angdengpi 6 angdengso 11 along kipu. Ahok amonit kacheplangji. Kedo kachepangthirji. Kekroi lapen kanghon kachepedoji. Kedo kethirthipji. Athikdut amonit kacheplangji aphan le mathanon. Don atum, lake ahokpet alamlo. Ilitum kadokave ta lapuson kemanji aphansi bor-i nangji. Ilitum ining ingthin ingthir-et nangji. Mis ekam ejam mesen nangji pusi ilitum matha nangji. Klem aling seta, dam aling seta, ilitum keme kechok aphansi matha paphrang nangji. Anke angdengso 12 along Paul lason kipudam alam do. Kekroi aron amei le nanglitum chedannon. Kekroi aron amei. Kopi aron amei lo? Pirthe athak ason ason aron do-o, di, ron thama do. Lason kachesong do. Bonta nanglitum ke, nanglitum akekroi kachepithirthipji aphan le chesongnon. Kahingno sonsuri pen chesongnon. Jo lason, lapen kejut un-e achethe kelongji aphan le matha-enon pu. Kalanglo. Ilitum ke ha sining si kedo dam nangji atum ke mati ho. Lasi ilitum non dak pirthe kedo un ahut si mo aphi alam, atheke mo aphi ilitum aphan nangcheplangji alam akam aphan ta matha dam nangji. Matha vutve pulo tangte kanahokji ke, kesungji ke ilitum lo. Lasi ilitum chepere set lonang. Ilitum kadokave ta Paul kangthir ekapinkhat alam arjusi monit keme kemanji aphan bor-i hur lonang. Lapen birta keme ke don atum, Luke ketok abirta keme, angdengpi 16, angdengso 19 pen 31 alam si ilitum ke-en dam. Lapen alam kachethan dam nangji ason ke do-o, bonseta la ethe theni alam kachethan pen le ilitum alam arju thek lonang. Kiripo lapen Lazarus atum alam. Kiripo, plangpik, lasi kiripo pulo. Anke Lazarus pu abang ke dukpik. Ape ave, ari ave, cho longle, jun longle, keso ke-un-e pu amat non ta abang bithe ta amek angselo. Anke alam ke lason lo. Lazarus hala keplang-o, kiripo ahem damsi an chore chodunlo. Methan atum ta alangli keng along, alangli bang along, alangli ri along amek heihei inglek rip. La-an lo, ahir kangtang thektik lo. An Anke kopulone kosonlone, la Lazarus abang thilotlo. Ha sining damjuilo, Abraham lapen akaprek kaprek monit kangthir atum alongsi alangli dodun longlo. Aphi thu anke la kiripo abang ta thilotlo. Alangli abang ke ha norok janglut. Non keplang keduk. Lapuson apot tong sining kedam long ma, kali tangte norokot kejang long ma? Keplang lapen keduk kopi apot ma? Keplang apot le norokot kejang nang lapu kali. Keduk apot le alangli Lazarus ta sining kedun long kali. Keplang tame, keduk tame. Keplang abang tame, keduk abang tame sining kedun long. Dun longji. Keklem nangji ateng klem le pu tangte dun longji. La keplang abang ta ke alangli keklem nangji akam keklemkledet apotsi norokot jangthotlo. Lasonlo. Lasi pini arni ilitum Catholic amondoli along monit kangthir atum do-o. Keplang atum ta do, keduk atum ta do. Keplang atum sining kedun long ke alanglitum akhei adat pen bang atum aphan kerap keto apotlo. Monit keme keman apotlo. Akhei adat le do-o seta Arnam aphan chikisi, Arnam aning kehang ateng keklem kedam apotlo. Lasonlo. Non alam dothulang. La kiripo abang ke norokot janglutlo. Pumat mesi ho, lap, lap, lap. Jo arni kaiketa kesung thektiklo, insa lasi arnisi ke alangli ha sining anat usi Abraham akengri laso akeduk pi abang. Laso aketer-oi amonit Lazarus aphan hadak thek-un longlo. Lasi pulo, "Oh, Lazarus ho, nangri chimun pen lang imu abang nangpeklo tha." Abraham pudunlo, "Cheplangple, lason ke cheplangple. Klemnon, klem longle. Nang ke ha pirthe kedo ahut nangkhi nangdat do-o bo, nang chopiklo, junpiklo. Non ke nang kepho nangpo." Anke lapu alam chethanbomlo, la keplang amonit abang pulo, "To, lapu tangte kopujilang ho. Ha pirthe ne korte atum do, halatum ta mo dak nangjangdun-et ajatlo. Halatum aphan than pere damtha. Lazarus aphan si ketoi, kepedam toi. Mo manik inut kithi pen nangkebor thu abang le than damlo tangte kroipo pu." Abraham pulo, "Hadak pirthe athak ta kachethan kachimum nangji ason dolo, alam dolo, kethan kemum atum ta dolo. Halatum alam le parju nang. Kekroikre abang pulo tangte, komane kithi pen le nangbur thura, nangreng thura than seta kroikrelo." Jo, alam ke lasonlo don atum ho. Mo pen ke chethan ala tomo ke langdamlo tangte, ilitum pini arni ke choklem chodam bom alam si nangkethanlo. Neli mo pulo, keplang apot le norokot kejang kali. Sining kedun long ta keduk apot le sining kedun long kali. Keduk abang ta athik aven pen dode thakthe pulo tangte alangli ta norokot janglut bo. Keplang abang alangli jongsi ahokpet akai si alangli kereng le pu tangte sining dun longpo. Lasonlo. Lasi non ilitum kachini dam nangji abang ke lalo. Ilitum non dak Arnam akanghon, arni akanghon pen ilitum amondoli dolo. Mondoli, Catholic amondoli. La Catholic amondoli along sonsuri ahirjume atiri dolo. Lahei ason amung ilitum akam pedo thek nangpo. Langtha, ilitum aphan nangkapere nangkapheleng atum dolo. Ha, Jisu amen pen mondoli kapangri kapangdon abang Pope pen danglok akaprek kaprek kaprek atum dosi, ilitum a-parish along ta kuru kulak atum dolo, ilitum a-diocese along bishop dolo, ilitum amondoli along catechist atum dolo. Lahei atum ta keja atum lo, lam ekethan atum lo, arnam arni ekapachini nangji atum lo. Lasi lahei atum ilitum aphan nangkapinkhat nangkapinlar alam ilitum arju nangji. Lahei atum pen aparta neli punon, nanglitum punon, ilitum si thekmuji mene. Tebon seta alanglitum aphan ke bang arnam kebatang atum lo, arpu kepitang atum lo, jakong kepitang atum lo. Lasi alanglitum alam ilitum arjusi ilitum akarjong chepejokdun nangji. Don atum, la kadokave alam chethandet aphi ilitum arnam ahirjume chohang lonang, arnam le ilitum aphan keme amonit, kechok amonit ekapemanji aphan arni arni ta hirjume epipidun lonang. Jisu Khristo aphan ronang.